azul ansuf yes-wen wansuf yes-kunt غير السريده كيمي عندها ولد الله ربي تبارك كيقول تنساوي تسد كل السكينه وتداوي هكا تستولى كيمي اما الضبط عندها دناوين غاف دناوين لوتور كتولي ذكيين اكد كومبيتيسيون كنولف نتساوي سن غاويسنا كاين غندلوت سلو الدكتور ما تبغى من ذا الشيء دنان غاويسنا كاينين باش كي تصبحيت دونك 24 اكتوبر 2019 بوين طاس غاف تمليلي تنين يدير لان يظل ذاك اليوم ذي قسنطينه ذاك ترى كان روان في معدم دونك بوين غاف تمليلي لاجياسكا اكو قسنطينه يتخسر ثلاثه يسويين غير يوم سيوس تيليفان قرحت مليح تيتا كيلين زريغ ننسيد كربوي يدي كان يدنا دي ليميسيون ميكرو فير يضلين السكينين غميسن هناك لا ديفونس ne rassure plus. Dès le début, on a fait des erreurs de débutants, on méritait d'encaisser 3 buts. Haddadi retourne ensemble. من التير لاصونيت دالارم فامل دواليم هكذا كيمين ونتسكن على تيتر une réunion d'urgence s'impose. Cette défaite ne va pas nous déstabiliser. Je ne suis pas venu pour faire du business. Je vois qu'il était et du coup le buteur Akatoualim Dakini. Donc quand même, il y a une prise de conscience de la GSK, il y a un problème. Il y a un problème, la défense, il y a un problème, nous allons même d'ailleurs en directeur اليوم عندهم شيران يلعبن اما كي تنسفهمنا رانا يتغير الحال تنيرفين تقام كاين في إلا الذاوين oui il y a une urgence parce que تولى على كل حال تولى كان يبدا يتبدا تيروغان تموت الجزائر مي مازال ارزات اخر يا كان اديليون هكا في دنا يضليون اخر اديليون ديلين عكرنا كثورا ولا هذا ديلين دي تاكارا تلغوها عندها يا الريسك الى جيسكا باش تصوب اكن ضرام بسكواسني اعدان عندها تتزل كل مانتيا باسكو يوغلانيس ضراند على فان نا او ميليو لو شامبيونا نا تلغوها فوالا لي ديفلوبمون يدبون ذاكينين دونك كتسواليم سي ديفونس غابيل فكر كراند لو بيل كي تديبون لو بيتور بورتون شريف من على حسب هكا في ديبون ذاكينين هناك ملال موتيف سجور او فيستيار الى ميتون الى رزان هنا شريف ملال لي فيستيار عندها il aurait promis une forte prime en cas de succès, mais malgré ça, ça va pas. La défense a une véritable passoire, l'équipe nous avons encaissé sur des erreurs défensives de débutants, et quand il fait des noms velud, ou la GSK. Donc voilà, la vanille, donc l'entraîneur c'est qu'il a fait notre victoire et mérité à Katif Choualim Vakini. Donc la vanille notre victoire est méritée. Ou voilà على حسب يعني اي فان داكينين صغور لو بوتور هناك وخلال ستاف ميديكال لا جي اس كا اثن من بعد ما يروح دكتور جاجوان يديميسيوني بعد ما تلا
il démissionnait dernièrement. Donc, il y a un jeune médecin, docteur Chatbi, le nouveau médecin en chef de la GSK, l'insert fait remplacer le docteur Atmani, il est l'intérim. Voilà, on voit qu'il est le buteur de Soualim les titres. Déjà, il est la compétition internationale, une compétition qui est Soualim Dakini, une compétition qui que fera Mellal encore une autre défaite que fera Mellal. Je ne suis satisfait ni du rendement, ni du coaching. On prendra les décisions qui s'imposent. Vélude, une défaite difficile à digérer. Voilà une compétition, peut-être Soualim Dakini. Voilà. C'est-à-dire une compétition qui défend الساكنين دونك ضرر ما يتفان الصوت يوم يحور والنغطي خدمة السياد لا كاميرا هي كيما الناس ما تلحو كلام ما تستخدم بزاف مولاش اخر إنو في يد خلقوا 8 يدون ما إلا هو بعض يزمرن هذا غيديني ما إلا صافا لو سون يتفغن نخطي غورون باش كني انسيين لا فيرسيون كيني عندهم إذا تساوي كان واخا يتفغن الصوت صافا يتفغن الصوت فيريفيغ داك كيني غورين نورمالمون يتفغن الصوت كاين تاع دونك فوالا دلوقتي لي تيتر يديروا ذاكيين باش لو ديفلوبمون ذاكيين soirée cauchemardesque pour les Canaries. Voilà, c'est soirée cauchemardesque pour les Canaries. Voilà, donc c'est vrai, c'est une défense passoire que tu dis. Velud, on a encaissé 3 buts sur des erreurs bêtes, que tu dis. Mais là-bas, il y a une victoire précieuse. Bien sûr, c'est une victoire précieuse pour le CSC. Voilà, donc l'essentiel, tout va faire les gens ne parlent dessus encore. Voilà. Je ne suis satisfait ni du rendement, ni du rendement des joueurs, ni du coaching, et que du compétition. Donc, on va se réunir pour prendre une décision qui s'impose et chasser le doute. On a des jeunes qui attendent toujours leur chance. Voilà. Ou je suis déçu. Voilà. Je suis déçu. Voilà. Dans mon poste d'entraîneur adjoint, il a assisté au match d'hier face à la GSK au Soutena. Voilà, دلوقتي كان يبغى يدور هذه الصح لكن des chulènes comme ربي براسة الصح ذاك اليوم وين كان voilà تولي عليه هنا جيمي دافيد دينا دازلو لاعب ملوح cette équipe est faible, pas de discipline technique ni tactique, c'est vrai que ça crée le pire. Il faut faire monter les jeunes. Tant pis si on perd, c'est mieux que les joueurs actuels. David Jimmy. Voilà. Donc, كاين مازال نتبع مسكتين ما تبغى تمدي في ساكنين غير 9 ديال ما تبغى هذا ديال كيم يدنا عندنا وين غير لا ديفاتين غير في الحاله الله يجيسك انسي ما تنستقسي حتى نضبر الله يجيسك ما تمنى لا يداوي الاول مولاش انا هضر بويا انا اون طونك سوبورتور الله يجيسك نبغى الله يجيسك تخزر بزاف نبغى تربح الناس تنعاون دايما كان ان تقلب تنميرتنون جاكم بالخير لهنا في مليلي غير في الساعه ديال دويلت ميكرو
أكد يعني ما إلا كان إلا ذاك يتزوجون أو نخدم ديريكت فلاس أدناوي تصور فلاس أنهم جاكم دي خلانا التوفاق.